Sal kisani yagulono hasteo Osa mwtai wngna thangwi tongo. Osa mwtaini mokol phiyokmani simi Dosomini sal jora Osa mwtai nainani khatung khajani bisingtwi nainani bagwi jugalwi tongo hasteni lukurok. O jugalumungni bisingtwino sangrong salo hasteni Pradesh BJP ni President Rajiv Bhattacharya ni yagromwi 13 Pratapgarh Bidhan Sabha bai khopjak Kobiraj Tilani Polli Unnayan Sangha Club ni mwtaino nainani bagwi phiyogwi rikha. Amo Osa mwtaino mwtai khwlaimani logi logi hodani hamkraini samung khwlaimani phaisingbo thangwi tongo club ni adongrok. Mwtai khwlaimani logi logi a salo club ni luajimung bai kaisa thwi rimani pandabo songchajakha. Chini hodano hamkraini bisingtwi swlaina nangnai. Abo haikheno chini haste teibo bwskango agungnai hwnwi sakha Pradesh BJP ni haste President Rajiv Bhattacharya. আজকে আমরা সবাই আমাদের কবিরাজ টিলাস্থিত পল্লী উন্নয়ন সংঘের উদ্যোগে যে ক্লাব সদস্যরা দুর্গাপূজায় ব্রতী হয়েছেন, তাকে উপলক্ষ করে আজকে তাদের যে প্যান্ডেলের উদ্বোধন, তার উদ্ঘাটন রেখেছে। তার পাশাপাশি রক্তদান শিবির, তার মাধ্যমে সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষের কাছে যে শুধু ক্লাব শুধু দুর্গাপূজাতে সামিল নয়, তারা সমাজের কাজের জন্য ব্রতী হয়েছেন। আমি ওনাদেরকে ধন্যবাদ জানাই। এইটাই আমাদের কাছে সবচেয়ে বড় জিনিস, যেটা আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বারবার বলছেন যে আমাদের এই সমাজকে পরিবর্তন করতে হবে। এই সমাজ পরিবর্তনের মাধ্যমেই এই ক্ষমতার পরিবর্তনকে আরও বিকশিত করা যায়। তো তারই নিদর্শন রাখলেন এই আমাদের পল্লী উন্নয়ন সংঘের কর্মকর্তারা। ক্লাব তাদের পূজা দ্বার উদ্ঘাটনের পাশাপাশি দুর্গাপূজা তো করবেনই, পাশাপাশি এই যে রক্তদানের মতো মহৎ দান, তারা এগিয়ে এসছেন। আমি ওনাদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি। A salni thwi rimani pandao thwi rinairok bai koklam sakha Pradesh BJP ni haste President Rajiv Bhattacharya. A salni pandao bono karibo manjakha Agartala Municipal Corporation ni Deputy Mayor Monika Das Dutta, Tripura Mohila Commission ni Chairperson Jharna Debbarma, Gorakhnath Ashram ni Maharaj no khobwi kubuni adongrokbo manjakha. Bureau Report, Kokkhorang.